ila ngikhona imisebenzi yomusa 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 ila ngikhona imisebenzi yomusa. Jesus. Amen. Sibuyile. Thank you again kubantu abandijoinile. Sizawuqala ke enye i-recording lena ke siyibiza nika abantu bami ithemba part 22 #impilo. Yes. Siyaqhubeka ke urhulumente asimanga. Bendisathi ke bantu bakulo Yesu. Ndadlula ke ndeza ku point 3 ndathi mna ndathetha ngoba amadimoni hayi ke so amadimoni ke andidudule ke guys before ndihambe kula SA bethuna amadimoni andidudula zininzi ke izinto ezindehleleyo just after ndifumene la msebenzi kwavele kwenzeka isiphithiphithi kwarolana zonke izinto zababubutyobo zakhawulezisa but ke ngoku zibububutyobo nje zifikela emntwini osethe qwa because bese ndiyibona iposition uThixo andibeke kuyo nafuna bandenze ntoni na ngoba kuye kwafumaniseka into yoba i-connection wena iyeza kwakhona noThixo slowly but nabe ndisiva uba siyayapha siyakhona noThixo qha akangxamanga uThixo uthe chu niyamazi uThixo uba uThixo akenza izinto ngoba thina sifuna enze lento siyifunayo that man he will take his own time uzawupeni kuphinda uyeke umcaphukela uphinda uyeke udinwe uhlale phansi uphinda uphakama uzicenga uphinda uthathise nguThixo ke lendithetha ngayo so uba nina nithi xa nithetha ngoThixo nithi hayi uThixo zenza zonke izinto ngoku no ayikho into enjalo ndingavuya uba ndinoThixo njalo owam uThixo uyakupholela mntanam but ke ndiyayazi uba akapholanga ngoba akabambi apha upholile ngoba ubhizi ulungisa into unembiza aziphekayo phandle ngothi xa ndithetha uxove ebhaka xa kusekuhamba kakuhle ndithi uThixo lo uxove ebhaka ngela xesha axove ebhaka uThixo akafuni nezicaka zimncedise uzenzela ngokwakhe into yakhe izicakathi no imani net so ndizazenzela akazocotha ke ngoku uzawuzenza intando yakhe uThixo uzawuphola mntanam kho kwanto uzawuyenza ndithe mna xa bendithetha nani the other day ngigqibela kwam uthetha nani ndiyacinga not only the other day ku-recordings zam zonke xa ndikhumbula ndithethile ke ngethomi yam bethunana uVuyokazi Skap ifriend yam esinangoku bendibalela the other day mna ndisabala ndisathi noma kuphaka ko-18 kanje 18 years wathi no uyaphazama ngo-20 years so ndiyamazi ke uVuyokazi Skap for 20 years of my life ndithe la friend ndayimitha phana enkonzweni yaphana kwatata uthetha umfundisi uthetha nomama uthetha ndammitha phana sasikhonza sonke phana kumnandi sathandana phana from enkonzweni ke zasinetha ke ezomhlaba samane sitshitshiliza sithi singapha sithi sibuyele enkonzweni sibe sitshitshiliza singapha njalo so yindlela ke ebesiyihamba ke sobabini ke noVuyokazi Skap sithi singapha sibe singapha impilo ngoba kaloku iyasixikixa so size saphela ke sa-understanda nestrato ezindithetha ngazo kodwa sasidibene entsindisweni sisindiswe gqithi sobabini simthanda uThixo simhlonipha uThixo
not that ke xa sisestratweni asimhloniphi, but kufika ukuthi yeyi uThixo akududule uthi yowa estratweni nantsika. Ayikuba into oyifunayo uyiplananga, but imeko yokuphila ikwenza ulahlekele estratweni. But ke ngoku xa ndibona ukulahlekela estratweni sendimdala kangaka, hayi ayisekho kulahleka. uThixo uyokufundisa izinto kwaphana estratweni. Xa sufika ube dume estratweni, ufike ube ukhamisele estratweni, fika ukhawuleze uqokelelo kwakho. Xa ndithi iqokelelo kwakho yithi qwavu lamehlo, kwenzeka ntoni estratweni, into ongakhawuleziswa uyifunde, ucoshe ukhawulezise. Yes, ewe. So unanazela nje estratweni ungabi nanto oyifundayo, khawulezisa uthathe zakho phaa estratweni, ufunde ukufundayo estratweni. Ewe, ukhona uThixo nasestratweni guys, nakekho senkonzweni ukuphayela. Ndithile ukhona uThixo westrato, esi mna ndisasihamba namhlanje. Asoze futhi ndisiyeke istrato, soze ndisiyeke. Andikhathali noba kungathetha umfundisi ubani okanye utata ubani, umprofeti bani, soze ndisiyeke istrato, because inintsi into endiyifundayo phaa estratweni le indenza namhlanje ndibhakaraphu. Because uba ndizawuhlala enkonzweni qha ndihlalele ukuthi holy, wo ndiza konakalelwa. Ndithe mna kuni xa briefly ngela xesha ndandisindisiwe nditshatile, umtshato wathi xa ubotyoka uphela, ndandixakene nobomi because kaloku andiyazi enye into ngaphandle kokukhonza, ngaphandle kokutshata, ngaphandle kokuya emsebenzini, ngaphandle kokubuya ndihlale endlini yam, ngaphandle koba impilo yam ibe iyaphela kanjalo. Nditshilo kundandibalisela ezo zinto. Ndaphinda ndathi the day uThixo endidudula ngezomhlaba ndayozibona sendintshona estratweni, ndikhala ngalo xesha, ndikhala ngoba ndandingafunanga istrato, ndandicima impilo yam ndizayiphila kweBhayibhile, nditshilo kuni ndiqhube ngokweBhayibhile. Kanti uThixo uthi hani, unza kuyeka utshone phaa estratweni, zikunethayo kwenze uba uzawuthini, bhakaraphu, ufunde. Ngoba ngoku ke xa ndibuka ndandingayazi uba emva kweminyaka emingaka uThixo uyabe ndibeke sistrato sesestratweni kahle mna. I-dirty laundry yakwam funeka ndiyikhuphele yonke ndiyibeke apha phambi kwenu. nguThixo lo undenzisa ezi zinto, because kaloku mna khandibe napicture uba ndisenza ezi zinto. Ivision yeziphelele kwathiwa ntombi tshona khona. Nditshilo kundandikhikha ndingithanda nix andizoyenza. Uyaxoka Thixo, ndithe ndiyalwa mos noThixo, ndithi uyaxoka Thixo, soze wabetha uThixo kanti uzawuyenza. Khathana noba uyenza emva kweminyaka emingaphi uzawuyenza. Wandingcungcuthekisa kwaze kwanyanzeleka ndizokhamisa ngokaphambi kwenu ndithethe ezi zinto ndizithethayo. So bendizawunibalisela ntoni ke ngoku if bendingasazi istrato? Ewe, uThixo wasestratweni xa bendingamazi bendizawunibalisela ntoni? Andithi ke phumani ezicaweni zenu okanye niphumane nekusindiswa nibe holy too much, andithethi loo nto. But xa kwenzekile mntakwethu ududuleke uyongena kwelaa cala, suziblame nix. Suzijaja, zuzicapukela. Ufikile uThixo ududulela abantu abahamba ofunda phaa estratweni, because ucinga uba fanele uba wazi zonke izinto xa uhlala apha enkonzweni uphethele iBhayibhile yakho. Ukududula ngamabomi uThixo uyaphaa. So umzekelo ndizawuzekelisa ngam. uThixo ubeke mna kule position le ifane, ndithi xa ndithetha ngayo ndithi yho ndibekwe estratweni, yiposition efane le. Ndithe mos bendibaleka ndiqonda yho uyaxoka Thixo andicingi. But ke ngoku ndiyaku-enjoya ngokuthetha ngezi zinto, because hey, this is me and akho mntu uzawunditshintsha. Andifuni futhi ukutshintsha. I'm happy ngale ndlela ndiyiyo, ngale ndlela impilo yami iyiyo. Andifune kwamntu othi hayi ngathi ungatshintsha leyo. No honey, no, stop it. I love my life ngale ndlela iyiyo, because uThixo ndimva sensestratweni. Ndiyabacosha abantu bakaThixo estratweni, bathathe ndibabuyisele phi kuThixo, because into ebalulekileyo lilizwi lenkosi. More than uba uyochopha enkonzweni uvuyele umane uthi phana holy, uvuyele uba ubuqhayisela abanye abazalwane wena uba unesikhundla esikanjani. No, ayinaThixo phakathi loo nto leyo. InoThixo kutheni? Xa wazi izwi likaThixo lithini izwi likaThixo. Undinenzele umzekelo the other day ngesinye iscripture ndathi abantu abasindisiweyo baba nemistake yongafuni ukuhlala nabantu abaselayo, bangafuni. Ubutywala buselwa nguwe, buselwa ngulaa mntu. Kutheni unengxaki nokuhlala nomntu oselayo uze umjaji umntu kaThixo uthi hayi bayanxila abantu uzohlala nabo mna? But the very same Yesu wenu lo nimthanda kangaka, lo unenza nifike niholy gqithe ezinkonzweni, la Yesu wayenanazela phaa ezitratweni, ehamba eyohlala naboni, ehamba eyotya nabo, atyada ahlala atye nabo ukutya. Uhlala naboni. Nisindisiwe mos, niyamazi uThixo. Ndithi niyazi iBhayibhile ithini? Uthi uYesu wayesenzani? Wayehamba ahlale nabo phaa, ananazele ezitratweni nabo, ewe, efunda, esitya nabo. Uthi ke ngoku xa egxekwa ngaba ke ngoku bangabagqiki, bebuza uba yewethu utheni ngoku lo mntu wenu, lo mholi wenu ehamba
nabamoshi nabotywala nobotywaleni yonke laa nto niyazibiza mosezi zinto xa nijaja abantu one by one nibabekele laa red pen nibakolekishe bonke nizichithethe zonke izinto. So uyesu wayefumene eso sehlo ebuzwa le nto inye nayo uba yeyi uyesu onjani lo mntu wenu nithi ukholiwe utheni hamba naba bantu. Impendulo kayesu yathini? Andizanga zokuphilisa abantu asebephilile mna, ndize kwaba bagulayo. Wako wambona wena ugqirha enyanga umuntu ophilayo? Utsho uyesu apha kuni basindiswa. Nimbonile nanina uyesu enyanga abantu abaphilileyo? Uthi uyesu mna ndize kwaba kanye bagulayo, ndifuna bona. Right, aba bagulayo ngoba ke ungaba bahleli pha bazityela utywala babo bangazani kwanaloo Thixo, bangenaxesha kwaloo nto yakaThixo, bayahebhuza pha bayazinxilela. UThixo uthi ndizawuhlala apha uyesu ndizawuhlala apha ecangkwenu, nditye nani ngezani masitye. But akatyi nabo ngoba akabambi apha engqondweni. Uthe qwa, uthe bhakaraphu, because uyasazi isitrato, uyayazi unkonzo, uyamazi utatakho uyise uThixo, uyamazi. Uthunyiwe laa mntu uzolanda abantu bakabani bakaThixo apha ebugqwayibeni esitratweni. Uzobalanda pha. Uzabalanda kanjani ke ngoku engahlali nabo? Chazelani mna. Nina ke ngoku nifuna uyolanda sebesindisiwe, into enjani leyo? Kuzophila banapha? Because nonke yile nto ke ngoku emabandeni kukhona i-competition, because kaloku ngulo ngoku uza esegcwele uba mna ndingunto kabani. Ewe ndiyamazi uThixo, ndakholwa ndamsindiswa mhlawumbi kwi-20 years eyadlula, ndasindiswa kunjunjuni. Ufuka ubomi bakho kuyaqhayiselwana apha. UbuThixo buphi kuloo nto? Buphi ubuThixo apha? Abanye bavuyela izikhundla, bayavuyela uba sepulpetini, mna ndizawushumayela, ndizambetha ubani ngezwi kanjani. Kufike kusenziwa i-competition, nditsho nangezwi sekushunyelwa, kuyakhompithwa. Uphi uyesu kuloo nto? Chazelani mna. Hayi Thixo, namhlanje andifuni uba diphu ezintweni, qha ke bendlula. Uyesu uyaphinda, laa Yesu uyi-1 nje nijaja abantu abaselayo. Ndizithethile izinto ngibe ndizaziphinda. Ithi into mandiziphinde itsho. Ndithe mos akunako umntu efuna uku-acceptwa apha, ndiba-accept abantu mababhale izitori zabo apha kwi-screen. Ewe, right. Uthi umama kaYesu phana emsithweni lowo, loo nto yayiyo kuba bekuyo bakumnandi phana, kumnandi kubhiyozwa kuthiwa yayingumtshato mos laa nto. Ewe, ngoku phana emtshatweni kuyaphela ke ngoku, kuphela ubutywala, iwayini bubutywala. Yes, butywala buphele pha emtshatweni. Unina uyeza uthi hayibo, kawenzi plan kaloku. Wenza plan. Uthi la Yesu, hayibo, ntoni nam nawe mfazi? Ngoba ixesha lakhe alikakafiki lokwenza imimangaliso. Ayikuba akayazi uba kufuneka enze ntoni, bekungekafiki ixesha. La kufika ixesha, uYesu ke wabenzela ke bethunana iwayini, wawajika ke lamanzi. Ezaa scriptures zibalekwayo, kungathethwayo ngazo, ezi zibalekwayo, wawatshintsha lamanzi. Kaloku ufuna kwenzeke ntoni apha? Ummangaliso. Wenziwa ke ummangaliso. Ummangaliso wenziwe, yajikwa iwayini, isoda amanzi aba yiwayini. Sorry guys. Basela abantu bakaThixo. Kuthiwa hayi ke yamnandi ipati, yangiqhaqhaqa. Kwakuthenze kube khona into enjalo xa nina niqonda uba abantu bakaThixo asoze nahlala kwanabo nibajaja. Wayenzela ntoni uYesu laa wayini? Imibuzo ke mna ndiye ndithi xa ndihlale ndizibuze yona. Because lo mna ndithe mna ndiquestion into eninzi. Because xa ndinga-understand, I question a lot of things. I need to understand. I need to have information igcwale la engqondweni. Ngoba uyatsho Hosea uthi, yeyi, abantu bakho Thixo bayatshabalala ngoba baswele ntoni? Ulwazi. Azipophi apha engqondweni. But imilomo ingaka nepen kuyakorekishwa, kuyamakho apha azipophi. Uthi ke batheni? Baswele ulwazi. Yile ke ngoku mna xa ndingayi-understand into ndingayazi, I make it my duty into yoba yeyi ndizawuresearch into enzima apha, ndizawubuza. Ndiyabadika ke mna abantu ngemibuzo, and andimind ukudika abantu ngemibuzo mna. Because into endingafuna ukuyenza mna kuthetha into endingazi-understand uba ndithini kanye. Ewe, okanye ndithethe into xa ndibuzwa ngabantu andizazi uba ndizawuphendula ndithini, ndizibone ndisekonini. So bantu bakaThixo abasindisiweyo, yeyi, uYesu wahlala nabantu abangakholwa, watya nabo, wayeyobalanda ke kodwa. And the only way ebezawukwazi ukuyenza loo nto bekufuneka ahlala athi vovololo nabo. Utshilo akazange azothini?
nyanga asebephilile nomuntu akayi kwagqirha ephilile uya ngoba uyagula funeka encede ugqirha. Andazi noba ndiyavakala na, ndiyadlula. Ndithatha ngoSkapa apho bendithetha khona. So ndithi ke uSkapa ke singabo besazana ke. Kutsho mzam zonke ke uSkapa she was one of the people ekwenzeka nje close ngendlela sisimanga, very close. Akho nto singayisheriyo, anditshilo mosixabeni basela yonke into siyibeka etafuleni injalo nje. Yabona ke ngoku ndithe xa bendiphinda ndathetha nane ndathi yabona uDevil xa ifuna udila nawe nje straight akazobe esiza enempondo. Akeze nje. Uza enjani? Eze ngomntu njengam nawe, abe njengam nawe ngumuntu. Uyamazi futhi uclose nawe, uyamthanda. Kuza uDevil ke ukuzoqeda nyangawe. Ndithe uSkapa umane siza pha eKapa, umane siza pha kwam siqhelene futhi kumnandi, siyayithanda lento, siyayithanda ukuhlala ndawonye, sathanda ukuspenda ixesha sobabini. uSkapa ndithe mna ungulo wayezazi zonke ezazi zinto zababa umdaka bobugqirha bonke lamadimoni zonke ezazi zinto ndandithi go through kuzo zonke manje izitori zam zazi zonke. Hey wena wathi uSathane zokusebenza ngawe, wena za kusebenza ndisebenze ngalo tshomi wakho lo weminyaka lo nazana nicima nazana qinza zakubonisa abantu kuzodilwa nam ke ngoku. Uyandiva ndintenge already nandixa kwezezam, nam ndifuna uphuma kwakulo mzi wam, ndifuna uphuma kwakule South Africa kuninzi, ngoku ndizophathelwa enye endingayi-understandi kakuhle. uSkapa ke ufikile ke guys eKapa ezondibona njengesiqhelo. So uSteven ke ndithe ungulomoso wayetyiwa zezakhe ngenxa yesitori salaa ntombazana lamthakathi, not intombazana yomthakathi elagqirha laseZimbabwe. Wayesokoliswa lela gqirha, ngoku sekudala yadlula into almost 5 years later usaxikixana uself akade amfumane. Now le nto yakhe ungafumani kwakho uself isulela nam, ndiyosuleleka mna ndingumntana ozelwe enepeace, ndingumntana ozelelwe mna uba mandibe happy emhlabeni kaThixo. So ngoku ndosulelwa zezinto zakaSteven zaloku kokutyiwa zezinto zakhe. Yo hayi man. Now uSathana uthi andikakagqibi ngawe, nguDevil wam oqala uSteven. Kusetyenziswe yena qala, ndabethwa ngaye, ndathi sajongele uDevil ngumusa ngapha kwandabethwa ngomusa. And hey ndisendibethiwe mos ngabanye abantu andizoba sabuyela kwaba baninzi. Hayi ke ngoku wathi uSathana andikakagqibi ngawe, ndiseza kuphinda sakugqiba, ndifuna umkapha kule South Africa uqobeke shu. Kwathiwa ke ngoku kubetha ngoSkapa lo wakho umthanda gqithi. uSkapa ufika ephethwe zezakhe hayi zihamba naye straight, ndiyazazi into zakhe ezimbethayo, uyaba sichaza isitori sakhe sangenye imini. Ufika uphethwe zezakhe, ndiphethwe zezam, ndidikwe into yonke kule ndlu. Right, ngoba ke ndiyamthanda, ndiyathanda uaccommodate abantu. Ndiyakhumbula kulo December sasiyawayantaza, iitshomi zam zikhona oololi aba uSkapa lo wayendifake kuye, ukhona ololi, bakhona nabanye abantu ke noomili babekhona phana. So sasiyantaza sonke kuhlelwe pha kwam kumnandi. uSteven ezivalele mbophana eromini ngoDisemba ezinyangeni ngeemini zoChristmas ekufamba wonke abantu bahappy. Mna uba bendiwula mfazi unasa into yoba ke ngunantsi indoda iva kabuhlungu apha, mna ke kutheba ndancuncutheka kunaphakade kula South Africa. But ke mna njengoba bendijobe ndimshiya phaa mna endlini ndihambe le yehele yam ndiyojayiva, mna ndimshiye phaa ndiyobuya xa ndidikiwe kujayiva, ndibuye sendishokoxeke gqithi ndirongo ebusweni ndiphatshile, ndizijonge esipileni ndizicapukele uba Thixo ndifike njani uba ndibe ndiphatsha ndibe njena. But ngcono ndiyobaphatsha noba ndibe ndihlelele ububhanqa bomntu oqumbileyo apha endlini engamazi ubuqumbile ntoni. So zizinto endidlule kuzo ke ngoku mna ezo. Now kufika ke ngoku uSkapa naye uze nowakho umthwalo, fair enough, kube mnandi ngaloo mini ke yaloo Christmas, kube njani. Andazanga umntu kaThixo ndibona ngaye naye ethi ndibheke emsebenzini ndiyabona kwalapha kwi-conversation, hayi man khona into ebandayo apha endingayi-understand yokwenzeka ntoni apha. Uyamsensa mos umntu wakho omqhelileyo, kukhona into engavakaliyo apha. Ndiyava ngapha unololo uyatsho naye ngapho uba whatever eningavani ngayo noSkapa uthethane, ndiqonda kuthethwa ngantoni na apha guys. Ndi-lost, ndiyafa zizistress zasemsebenzini, ndiyafa zizistress zendlu yam, ndifuna uhamba ecaleni. Ngoku aba bantu bathetha ngantoni aba bantu? Kutshiwo ke ngoku kum kuthiwa mna lo mandilungise, ndiqonda kulungiswa ntoni, kuthethwa ngantoni guys? Amantombazana. Ndithe xa ndithetha ngenye imini enye into encedisayo, xa unengxaki nomntu sukuya ku-next person qonda ngqo lo unengxaki nayo, because kaloku that's the only way you can fix ezi zinto. How do you fix i-problem when you go to the next person ungathethi nalo unengxaki nayo? It's even worse ke ngoku lo mntu lapha endlini yam, mna ndisemsebenzini kuyothethwa nomntu ongapha, ngoku ndiyabuzwa andazi nale nto kuthethwa ngayo, ndidomu.
dom. Kufika usathana ke ngoku uzodila noqobo lam undiphathela lo mntu ndimthanda kunene, lo ndimaziyo futhi uyandithanda, anazikroko ubusikaphi uyandithanda, nam ndimthanda gqithi. So zizinto ke ngoku kufuneka mna ndizi-adrese ezi ukuze nani bantu abaphulaphuleyo apha bamamele. Uba nina le mikhuba yoba ungathethi nalo mntu unengxaki nayo uhambe uyongena ku-third person, phumani kulo kona, phumani kulo mkhuba lowo, because anincedisi kwanto, niyalilimaza izwe, nilimaza kwaloo friendship iphela ithi vu ngento encinci engaka. Ninohlala phantsi niyilungise nikhawulezise. Ingxaki yabantu kaloku abafuna ufeyikha, umuntu angafuni ukuhlala apha emehlweni wakho athi wena undenze u-ABC. Angafuni, afuna uhamba ibe into ehlebisayo ngoku lena iyothethwa phaa ezikoneni for ntoni. Andithethi ke only kwisitory se-friendship, ndibuyela nditsho nakwiifemeli zethu, nazo zinalo mkhuba wokwenza loo nto. Umkhuba ombi emisebenzini, ngumkhuba ombi. Umntu unengxaki nawe kodwa uya ku-next person ulungisane vele, noba you are adding more problems on top of i-problem. So mna ke I went through all of that ke no Scarp. Ngengomso ndiyavuka mna abantu ndizabheka emsebenzini, umuntu kaThixo usaqumbile, kwenzeka ntoni na apha, ndidom mani, but ndidiniwe mna mani, ndidiniwe ndifuna uhamba apha kule ndlu, ndidikwe yiyo yonke le nto. Ndabuya emsebenzini ndidiniwe, ndabuya ndalala, ndazilalela. Ngoku kwaloku kulala kwam kwaba yingxaki uba ndifike mna emsebenzini ndayolala, kwabonakala into yoba andisamfuni kwalapha kwam. Yanintsi guys le nto abantu abagqiba izinto ongakhange ubuqonda uba awazi kwale nto kuthethwa ngayo, ndabe ndidom guys. Masidluleni ke apho. Ngengomso ndiyavuka mna ndibheke emsebenzini, umntu kaThixo upakishile uredi, uhamba uthi ndicela undiphi lift, ndiyahamba. Kuyiwaphi? Ndiyahamba. Uqumbile umntu kaThixo. Okuqumba ndithetha ngako andazi noba zibetha uzikhipha mawadi. Ndiyahamba ndiya kwaNololo. Okay, sihamba ke endleleni, sihamba sibheka kwaNololo. Apha emotweni ndizama umncokolisa, ndizama ucreate conversations. Ukhona intombazana endandidla ngoyipha ilift phana eParklands, sasiphangela sobabini. So nale ntombazana ndiyambona umntana abantu uncomfortable kule moto kaloku. Uthini uMrs S uthi yo andise late majimbos. Hayi qina mnta kabhuti, uzawufunda pha late. Uthini uMrs S, get more heart in your life to enter the Diamonds prize pool. Go to Fantastic Journey to view more details. Andizazi izinto umnta kabhuti uthetha ngazo. Kuthiwa go to Fantastic Journey. Andiyiboni loo nto mna kwesi screen. Ndibona u-fan club, ndibona u-start fresh, ndibona and live goal. Hayi andiyiboni le nto uthetha ngayo Mrs S, andiyiboni mnta kabhuti. Ndiyakubona uba uyafuna ndifumane ii-hearts, ndifumane izinto nezinye nee-diamonds, zonke ezaa zinto. Andimboni u-Fantastic Journey kwi-screen sam Mrs S, uxolo. Abanye abantu abambonayo ke bethunana u-Fantastic Journey lokuthethwa ngaye apha, yenzani cofani bethunana, ndiyiboni loo nto mna. Ewe ndiyiboni. Ntoni lena yona? Sibone. Hayi ke uyabona ke ngoku ezi zinto ndizicofayo apha, andisazi ke ngoba funeka ndithini. Okay guys, xolweni, andiyazi le nto ndiyenzayo ngoku nam apha. Hayi Mrs S, andizazi izinto ondenzisa zona, indixakile le nto mna ngoku. Exit. Okay. Hayi ke andisaziboni. There we go. Hayi bethunana cofani kwicala lena, andifuna ucofa izinto apha ezawundenza uba ndingayithethi le nto funeka ndiyithethile. Kanicofe abantu abazibonayo izinto Mrs S athetha ngazo. Ewe cofani bethuna. I wonder, uthini uMrs S uthi I wonder ndizenze ntoni. Hayi Mrs S, andiyazi ka ufundisa abantu sanaqhubeka ufundise apha ecaleni, mna ndizabe ndiqhubeka nale ncoko yam. Ndiyabona you have sent roses, ndiyakubona you have sent ama-hearts, kuninzi kubhizi. Uthi uMrs S andizanga nanto nje. Kuthini uba uzanga nanto? Uze nee-ideas apha, ndiyazizama ezi ideas qha iwari yam ndizawubhideka uba ndizawucofa into eninzi kule fowuni yam. Kaloku ndingulo mna u-challenged when it comes to technology. So mandingacofi mna, cofani nina guys kula macala wenu, cofani. Ndithi ke bethunana, so ndabe ndimbona umntana abantu lo ndimpha le lift uba akasekho tense umntana, akazazi uba uzawunza njani kule moto yam, kutriki kuwawu kuyo. Nansenye into 27. Okay, idlulile. Ewe umntana abantu kwi-tension yatsho guys emotweni yam. Uthi no Mrs S, congratulations
lit up perfume in Messi Makwelo gift gallery. Okay, thank you Mrs S. Sana ye ukhumshile wena Mrs S, ezi zinto uzenzayo mna ndizazi sana, uyawufundisa wena, abantu bayabona masepha kwiscreen. Nenze benana nilandele uMrs S nama niqhubeke ndithethe because ixesha lizawusikhanda. Yes. uMrs S uthi sufunda man, ufundiswe gqithi. Shut up. Abantu kaloku abangekho ku-live bayafuna ukwazi uba kwenzeka ntoni apha. Ewe uthi uMrs S, I'm gifting you. Bye bye Mrs S, andizophinda ndithethe ngoku, ndizawuqhubeka ndithethe le funeka ndiyithethile. Right. Ndithi ke gayizini, ndifike ke ukuyomdropha ke uScapo, this friend of mine, ndimdrophe nyhani phana kwaNololo, ndigodu ndibuyele emsebenzini, bendisabhidekile. Kwenzeka ntoni na apha? Ndidum guys, ndidum. Ndathi ndisajonge leyo phana xa litshona ndaphuma emsebenzini, uNololo uyachaza uba hayi mani, yolilungisani lento inixabanisayo. Yimani kuxatyenwe, andazi naloo nto mos, kuxatyenwe ngantoni apha, ndiyazi into kuthethwa ngayo mna, kodwa kuthiwa kuxatyenwe. Ndathi okay, yeyi mna ndinezitresi zam guys, andozibe ndi-entertaina ububhanqa. I felt ukuthi bububhanqa obu kuthethwa ngabo apha. Ndafika mna endlini yam ndazilalela because ndandisendinento ngoku every time ndibuye emsebenzini ndidinwe gqithi, ndifika ndiyafuna ulala. That's all I needed, ukulala okungcono. Ewe kukho lo bhuti naye uqumbileyo apha, naye une-tension nje kunyekenyeke kule ndlu, ndidikwe finish yo yonke le nto mna. Then ndathi ndisajonge leyo xa litshonayo ilanga lami, so ndiyozilalela kwenye ibhedi, naye ndamshiya kwenye iroom, ndaqonda ndifune kwanokushara naleyo bhedi olalela kwenye ibhedi. Abantu bazawube bethetha uba ke suzithetha ezi zinto, yeyi uThixo ndizawuthela into athi mandiyithethe mna. So ndilele phaa kulaa bhedi ndithi uba Thixo, ndikhalela uThixo ke ngoku. Ye Thixo, kutheni ufuna uba mna ndingcungcutheke? Yintoni le nto ndiyihleleleyo apha? Yintoni le nto ingcungcuthekisayo apha? Ngelaa xesha umsebenzi ke nje buthe kunomsebenzi sendiwufumene, qha ii-documentations zakhona zase-UK azicothi, ayisuka. Inintsi into ebuzwayo yi-UK, kufunwa le kufunwa leya, uqonda uba yho intloko ishushu, amaphepha ndiwafakile, inintsi nto ndiyifakileyo, qha iyacotha ijeni yase-UK. Moya engcwele andisafuni ukuba lapha, ndiyapenika. These people andisabadingi bonke nje bomini bam. I want to go ndiyoqala ubomi bam obutsha in peace, because aba bantu ngoku abandiniki peace, beza nezitori ebomini bam endingazi-understand zintoni ezinto funeka ndithethe ngazo apha. That's how I felt ngelo xesha. Ndiyadudulwa ke ngamadimoni, hamba nam straight. Angena ngumntu lo ndimaziyo, ngumntu lo ndimthandayo. Ndithe akho mpondo ezizayo zithi ngumntu lo, ngumntu uze ungenwe ngamadimoni okanye kusetyenzwa ngayo loo nto yiyo. Ndithethile noThixo, ndathi Thixo no, ayikho le nto ndiyiphilayo apha mna. Ndidikwe ngaba bantu, ndidikwe yonke le nto ndiyiphilayo apha mna. Wathi ke ngoku uThixo, kanti uzawurelaxa, andikakenze nix. Hey, tshine ke batsho basemandla. Right. Ndiyavuka ke ndiya kulaa msebenzi nenhliziyo enkenenkene, laa musa wam gone kwayena, gone. Ndikhohliwe ngalaa mntana nyani, ndixeba yeyi umdala laa mntana makabone yena qala uba makathini. Self phambili, thatha uself ke ngoku, ndibhizi noself umolo wam. Njengoba ndihleli phandle ndibhizi ndisebenza ngoself mna nawe kuzawufuneka sifokofile apha, simke nesiqu sethu. Ndim lo utshoyo. Uthi nayo uThixo, wena into endifuna uyifundile kuyo yonke le nto, ndifuna ufunde ukuthini, ukuthembela ngam ndinguThixo kuphela. Because kaloku mna I relied too much kwiitshomi, I relied too much kuStephen, I relied too much kuMosa, because bingabantu bam kaloku aba. Ndizawuthini kaloku ungarelayi kubo? Ndingulo mna Mosa ungenayo nalaa family le nayo yandenzela yeyi. uThixo ke ngoku ndikhupha ekutheni nca emntwini. Uthi ndikufuna focus kum. Ngela xesha valekile, andikakaziboni ezi zinto ubuThixo ufunani apha, ngakaboni. Uyahleka uMrs S phaa, uyahleka Mrs S, ndisavalekile at that time, andikakaboni. Preparation time ehamba noba uThixo akukhuphe apha ebantwini aba ungqeyame ngabo, uwe uthi bhu uzoba sezingqondweni. Ufuna uphume ke ngoku uThixo entweni, uhoye yena. Ndizapho apho ndiyakhona. Right. Ingene ikholi phaa late, akho call imessage, kuthiwa ngena kusuka kuScapo, le friend yam njena phaa noNololo bayandisendela, hayi mani Yoli kawuze apha ekhaya litsha sizokonwabani. Ngeyi ngela xesha nako xesha lakonwaba mna ndibhizi ndijongene nempilo yam uba sizawuphuma njani kubu budenge, ndibona bubudenge obu. Sorry, ukonwaba sendidikwe finish bobhanqa bam, qha funeka ndimkile kule South Africa. Itsho into yam qha ngoku, ndixolele ungcungcutheka phaa kulaa room yam, ndihlale ndedwa, andifune ukuhamba, ndifune ukuthini, ndifuna ukuya emsebenzini ndibuye ndihlala apha eromini yam. Bendenza loo nto, especially after sa story ndasenzelwa ke ngoku phaa nguScapo, ndanga-understand uba msangano mnilo. Right, umntu kaThixo uqumbile, kodwa ikhona into endimenza yena endingayaziyo noba yintoni. Kuthiwa ke mna mandize phana ekhaya litsha,
ndaqonda tyhini Thixo ndiyagezeleka. Kuthiwa yiza sizohlala phantsi sizawuthethana. Kuthethwa ntoni xa bekutheni na? Yintoni into kuthethwa ngayo apha? Yebethuni? Okay. Ndathi hayi ntombazana, hayi bafazi, andizi apho. Nikhumbule ke itshomi zam zindala zonke kum, kwafuneka ndiqine isibindi. Ndathi heyi, andizi apho mna. Ndiphumile kuloo nto mna, andizi, because umntu ndishiya apha endlini yam uyohamba uyohlala phaa kweminye imizi, ufuna mna lo ke ngoku ndisuke kule ndawo ayikokudeleleka ukubizwa kwaloo nto. Mandisuke mna ndizithuthe ndizise phaa emizini ndiyoxoxa into endingazaziyo. Umntu ondishiya apha endlini wakho wayiva. Ndiyanifundisa ezi zinto, ndinixelele ezi zinto, ndinixelele into yoba ndithetha kakubi ngoSkapa, ndithethi kakubi ngaye, ndithethi kakubi ngoStephen, but zizinto ezenzekayo ekufuneka nina abantu bakaThixo ndithetha nabo ngoku. Ukuba niyazenza ezi zinto, phumani kuloo mikhuba, yimikhuba emdaka leyo. Sushiye umntu endlini uhambe uyothetha next door, ucima ulungisa ntoni xa wenza loo nto? Akho nto oyilungisayo apha, uyamosha, uyaqinisa ukumosha oku. Yes. Right, ndinixelela ezi zinto ngoba funeka nilungise ihambo yenu, funeka nilungise indlela enenza ngayo izinto. Niyeke ukwenza izinto zimdaka apha, zinto ezimdaka eziya. Right, ndim lo kuthiwa mandize kuzokuthethwa. Kuthethwa ntoni ento ithethwayo? Ndixakwe ubomi bam mna, ndifuna ulungisa ubomi bam, ndiyothetha ububhanqa le emizini yabantu. Ndathi andizi apha. Ndaqhubeka ndahlala endlini yam, ndabe ndimkhalela uThixo phantsi kweengubo zam, ndandiphantsi kweengubo zam ndikhala. uMrs S uyabhala apha yonke lento ndithethayo. Bhala Mrs S, bhala mntakwethu. Ndiphantsi kwengubo ndiyakhala. Kunge-31st guys ezintsukwini, 31st of December. Mna ke ngoku ndiresignile phana emsebenzini, kaloku sendifumene mos lo msebenzi wase-UK. Qha iyacotha i-paperwork, iyacotha, thatha ixesha layo. Ndiresignile, ndiyagqibelisa ngala mini emsebenzini ngala 31st. Mna was supposed to be enjoying umhla ka-31st because mna ndithe mna I'm a happy soul. uThixo undenze ndayi-happy soul, na everyday I'm happy. Mna ndingangabi happy uboyazi uba ingxaki yawa ngumntu uze neenkinga zakhe kum wazibeka thaxa. Kwafuneka mna ke ndibe nditshitshiliza bobhanqa bezingxaki zaba bantu. Mna I'm a happy soul, every day I wake up mna ndibe semudini ndibe happy gqithi. Undenze loo nto uThixo ndikhulile, undizele ndaba into enjalo, happy every day. But moment ningekho happy inomntu phakathi, unomntu. uThixo ke wayithi ndifuna ukukhupha apha ebantwini uze understand uba ye wena ndinguThixo and uzawubambelela apha kum. Ukhozi ufuneka uyazi uba baza kuwisa uthi sisa aba bantu unethemba labo. NguThixo ke lo ufundisa mna lo. Qha ngela xesha ndingakaboni kuvalekile uba ndiyafundiswa izinto ezi apha. Nge-31st mna ndiphansi kwengubo, abanye abantwana ba-happy phaa bonwabile ngenxa yomntu ebeze kwam. Ngoku umntu kaThixo uzondimosha kwam, uyaphinda uyandishiya. Mna ke ngoku ndiphansi kwengubo, ngoku nomnye nayo lapha endlini nayo uqumbele into endingayiboniyo. Mna ngoku ndifuneka ndithini ke ngoku? Bandidinisile mana aba bantu, bandidikile aba bantu. Ndim lo tshoyo kuThixo, Thixo yeyi make it happen, khawulezisa wena Thixo, khawulezisa ndikhuphe kwaba bantu, ndisuse apha. Kutsho mna kuThixo ndiyancuncutheka kwam, ewe kwam. Wonke umntu around me ubunwa kukundingcungcuthekisa. Theni sajonge leyo, fair enough, ahambe uSkapa ngeengomso ezithile abuyele back ebhayi yakhe. Kunololo ke sizama ukuyichaza lento uba yintoni le nto. Yeyi nololo, heyi kawundiyeke, andifuna ukuzithetha izinto endingazaziyo mna. Ndincedini benana nezitresi zam mna, ndifuna uhamba qha mna apha. Nantso into endiyicingayo mna, ndizazi noba zintoni ezibuxatyanwa ngazo kuthiwa kuxatyene, andazi loo nto mna. Ndathi ndiyabuza uba yintoni endiyenzileyo, kuthiwa hayi awenzanga nto qha wena usile. Ndisile ndenzeni? Ayiphumi emlonyeni emntu into kaThixo. NguSathana ke ngoku uze ngumntu uzodila nam ngqo, because kaloku xa ndiza kubuza uba yintoni ingxaki ayiphumi emlonyeni. Ufunani kanti kum? Ndathi ndisajonge leyo, hayibo wemka umntu kaThixo, ndabhlokhwa. Hayibo i-serious nje le nto, ndibhlokhelwa ntoni ngoku? Andazi, ndabhlokhwa. Ndazama indlela, bayibo mani masithethe kaloku because kaloku ndiyamthanda lo mntu, friendship yethu iminyaka la ikwazi uphela ngolu hlobo. Ndazama indlela, hayi masithethe, sathetha. Mfazi yintoni ingxaki, kwenzeke ntoni? Ndithethela phantsi ke ngoku, khe ndicenge ndithele phantsi. Yintoni ingxaki? Ayiphumi guys emlonyeni, but ndiyabhlokhwa kodwa. Ndathi phuma kulo mkhuba, yiyeke le mikhuba uyenzayo, sukundibhlokha. Xa unengxaki nam thetha nam, mna ke mos ndiyawuvula umlomo ndiyithethe le nto ufuneka ndiyithethile. Sukundibhlokha, thetha nam xa unengxaki nam. Hayi umntu kaThixo ayiphumi uba yintoni ingxaki. Mna ndiyonqena ukuthetha, so into endiye ndiyenze kubeko ndikuba ndingafuni ukungena ekuthetheni ndiyambhlokha umntu. Umbhlokha umntu ukwenzeni ayinagama. NguSathana uqobo ke ngoku lo, usebenza ngumntu, uqonde kum. Heyi madimoni aqonde kum, asebenza ngumntu. Ndathi ndisajonge leyo ke bantu bakulo Yesu, ndasadlula apha isangathi serayithi ilungile yonke le nto yethu, hayi baqhubeka ubomi. Hayibo ngelinye ilanga mna ke ngoku ndiyahamba ndiyomitha phana nonololo, sinedate nonololo phaa sasizodibana phaa epakini. Heyi
ndisuka emsebenzini ndiyolanda uNololo basizawuba nale date yethu. Xa ndifika yeyi akatshintshanga uNololo, hayisuka utshintshile uLoli. Hayi Loli utheni, urayithi ngqo? Ndiyathanda udlala mos mna ndimdlalisa. Hayi Loli urayithi ntombi? Yho utshintshile uLoli. Ndiyaqala ke ngokumbona uLoli enjena exwaye ubuso obusirious kanjena. Yeyi kanti ndisengxakini, ndimna ndivele ndingene engxakini ndingazazi noba ndenze ntoni, ndingene zwa. Ndahlala ndingene entweni, ndiyangena ndizazi noba ndifike njani kodwa ndiza kuba phakathi. Theni sajonge leyo ke ngoku uLoli alantuze athethe ke izinto ezi uba hayi wena kuthiwa wathi ngam, wena wathi ngam. Yho andothukanga, andizazi nezinto ezithethwa apha guys, andizazi mna. Kwathiwa wena wathi, wena wathi. Yho izinto ezinkulu kangaka. Yho ndabe ndiqonda hayi mani kuthethwa ngalo sikapho iyi-1 nto waziwa ndim imi-20 years, nguye lo kuthethwa ngaye apha. Never. Ndim lo ndisamnika i-benefit of a doubt, but uze ndiphume kwi-benefit of a doubt kwathetheka into endandiyazi uba yaziwa sithi sobabini. Ndaqonda hayi ke xa iphumile phumile icawa. Ndaqonda hayi Thixo sifike njani apha. Ndakhubeka umntu kaThixo ubhlokha wena, nguwe lo rongo kanti nguye lo uthetha izinto. Ndalimala guys, yayingathi inhliziyo iyahlontsulwa ngaphakathi kruntsu. Uyabona la pain ndayiva mhla ndayazi ukuthi uSteven uzithe gqirha eliyazi gqirha laseZimbabwe. La pain ndayiva ngathi kukruntsula inhliziyo yam, ndithi ndandishake, ndavele ndashake, yanintsi into. I felt exactly the same pain. Kukubethwa ngumuntu omthandayo ke oko, uyiva pain isitsho mfanam. Yeyi ndaqazukelwa. Ndiyablenywa phofu abandingxaki ndenze ntontoni. Yeyi bethunana. Oh mayingcwele. Ndathi ndiyazama ukulungisa. Okay ndiphinde ndifowune back ndiqonda hayi mani andiziva izinto ezithethwa apha. Azifani nalo mntu lo mntu ndimaziyo. Makakhe ndifowune ndizama u-understand. Hey ndiyafowuna kuthethwa nam apha, kufuna kuthethwa nam. Ndibhale amaqephe emessage uba yemfazi hayi bo hayi mfazi into nezinto ndiziva apha. Mna ngoku uNololo undiqumbele apha akathethi nam. Izawuthini kanti le nto? Isiphithiphithi setshomi ozibona uphakathi phakathi ungazazi noba ube kusuke kwathini. Kuvuka imimoya apha mfanam, kuqhuma oojelasi ungazi uba bekusuke kwathini. Uzaba phakathi, uzayibeka apha ityiwa amantshontsho phakathi nendawo ke ngoku. Ungena ezintweni ongazaziyo, emachukwini amantombazana, awukwazi noba bekusuke kwathini. Hayi ziqhushumba indaba ke ngoku left and right, ziqhushumbe. Ndide ndafana ndakwazi uthetha ke ngoku noskapulo wam sathetha xa ndisithi ndiyamamela. Yeyi ayinintsi le nto ithethwayo apha, andazi nezi zinto kuthethwa ngazo. Ndabe ibuhlungu intliziyo yam apha, ndiya-atyhuzwa no-atyhuzwa. Hayi kuthiwa kwelaa Kapa wena unolwimi, kwelaa Kapa abantu abonwabanga nguwe wanjani. Hayi kwelaa Kapa iitshomi ziyaxabana ngawe. Mna abantu baxabana ngam. What the F? Excuse my French. Mrs. Ayanda uthi hi Sithandwa, hi sweetie. What the F? Kuthiwa abantu baxabana ngam ngoba mna ndinochuku ndinjani. Mna umntana wePeace. Bayandazi nabo ndingumntana wePeace, but kwakufika idimoni ndizophithizeliswa kwasani. Lafika idimoni lime inyawo. Lisebenza ngomntu, azikho impondo. Ngumntu. Right. Ndathi no man, phuma kobubhanqa. This time awulungisi nix, phuma kobubhanqa. Uzawulimala ke ngoku because ngoku indlela yayiseyimdaka ngayo xa ndiyijongile imdaka yonke le nto nobugqirha obuthile phakathi. Phuma kobubhanqa. Ngindlela ke uThixo mna wandigxagxamisa ngayo, wandikhupha ngayo ebantwini. Kabuhlungu gqithi. Ndikhutshwa ngumuntu endimthandayo. Uthi umama Ste uthi Semhle mntana wePeace. Siyabonga. Ndingumntana wePeace mna guys, ndingumntana wePeace. Uba umuntu uthi mna ndanochuku ndathetha izinto, mntakwethu unamadimoni, deal with yourself. Unedimoni. Khawulezisa udile nedimoni lakho, liphume kuwe. Liphume idimoni lakho kuwe. Because mna abantu aba-around mina, abantu abandaziyo, ngeke baze bayithethe loo nto ngam. It simple means ke ukufika idimoni lakungena phakathi kwakho lisebenza ngawe. Qha ke ngoku kaloku lifuna mna, lifuna liqonde kum qha. Akukho lula kaloku ufika kumna, kufuneka kusetyenzwe ngumntu. Wakhe watsho mose usister wam before asweleke ethandazelwe phaa kwicawa ethile, amadimoni wakhe atakataka phaa athethe izinto. Atsho into yoba ifemeli yakho siyigqibe yonke vu, but ngoku kushota laa mesi asimfumani. Yingxaki laa mesi, asazi uba samfumana njani. Ngoku xa sicinga uba indlela lula esamfumana ngayo funeka singene ngawe lo uzasiphathela laa sister wakho, kutsho idimoni phaa athetha phaa enkonzweni, athetha true sister wam. So yayinto enjalo lena, ndiphathelwa ii-demons, iitshomi zam kusetyenzwa ngazo. Ngoba lokhu kufuneka kuqondwe bani apha kum, ngoba ndifumaneki kaloku. Yenina amadimoni, yenina magqwirha, ndithenzani hoya kulo nyaka. Ndizazithetha ezi zinto zaziwe ngabantu.
xa zisenzeka kubo ezi zinto abantu bazibona uba ayingomntu wam lo ndimaziyo, lidimoni eli lithetha apha emntwini, kuthunyelwe lona langena apha emntwini lo uthandwa nguwe, okanye lo kuthandayo. Andinadawuthi uba uSkap uyandithanda, ndimthanda gqithi nakuqala. Uyahleka uDr Nondumiso Mzizana, hleka mntakwethu. Ewe lidimoni, ayingomntu lumthandayo lo, ayingulaa mntu ukuthandayo, especially xa uyazi uba unadawuthi nangothando likaSkap. Ndiyamthanda uSkap, uyayazi laa ndaba kuyo uba ndiyamthanda, but kwakufika idimoni. Ndithi so xa ndinake mntu ozaziyo into zamadimoni, ndiyazi naphaa kusista wam ayethethe izinto achaza, so ndiye ndithi qwa xa ndidila nemeko uba ngumntu lo, ngulo mntu ndimaziyo okanye lidimoni eli lisebenza ngaye, lingene kuye, kwathiwa wena hayi mbosikhangelela lo wayiza naye, ngoba loku usista wam kwayena kwakuthiwa sizothuma wena usiphathele usista wakho. Iyasokolisa laa nto leya. Nantsi le nto isokolisayo, nantsi le nto phambi kwenu. Ewe ndiyahlupha mna, ndiyazazi. Ewe ingako babefuna undiba amagqorha namadimoni ngondandina-10 years, babeyazi banza bayingxaki, ngoba ngondizawuhlala phambi kwenu ndinifundise nizazi izinto, nithi qwa nikulala. Yithani qwa. uDr Nondumiso uthi they use close relatives and friends. Injalo hani, ndizi-experience zonke ezo zinto. Bangekasebenzisi lo ulala naye ebhedini awazi nix. Lo ulala naye ebhedini babethe kuye mfanam, bangene ngaye aqonde ngqo kuwe, uqonde uba wow hamba Thixo. Kanti siphi napha? Ndisuka kuzo zinto inyawo zinodaka. Right. Ndathi ndisajonge lena ndaqonda uba okay ndiyaphuma kobubhanqa. So mna nonololo ke sahlala phantsi bhoza lokho kwanyanzela ukuba kufika sibe badala ngoku sithethe ngezi zinto in peace, ingabixabanisa. Sathetha wabe ndixeba hayi ngutavuso, mna bese ndiqomba sobe ndiphinde ndithethe nawe mna. Uyayiva mna ndihlela ndazi into uba ndimoshe bani, kanti ngapha kuyagqitywa. Kanti kuyagqitywa ngapha uba ndizophinda ndithethe nawe mna. Andizange uba ndenze ntoni ngenxa yomntu oyi-1 qha ongenwe lidimoni. Idimoni lingene ngaye kwaba bubutyobo ngomzuzu. Now mna ndiqondele unololo akazothetha nam kwenjanjani, kuncede uba uye wayishera indaba phaa kuSibari, lo bendithi nguSibari the other day ndithetha, uTavux uvukile. Wathetha phaa kuTavux, uTavux uvukile and undithanda gqithi uTavux. Wathi hayi andifuni nova, ayingoyoli, ayingomesi lokuthethwa ngaye apha. UMesi kuthiwa uthetha ezo zinto, wenza ezo zinto, no. Uyayiva uba kuzovakalelwa indoda livakalelweyo apha. Wathi hayi guysini, come on, ayingomisi lo siqhela uhlala naye thina, lo udla ngola lapha endlini yethu, lo simaziyo sidla ngoya nathi endlini yethu. Kwalamla indoda kuloo situation yathi yithi qwa vula amehlo kamoya. Owavula ke nyani unololo amehlo kamoya, sabe siyahlala phantsi siyathetha, siyazisolva izo ngxaki, sabe siyaphela ke siyaphuma apho. Ngapha kwaSkap ndiblokiwe ke ngoku kwakhona. Yho! Wathi ke ngokuThixo kumntombi, this time akho kwanto ozayilandelela, yiyeke injalo, yiyeke injalo, phuma apho. Ndaphuma ke nyani apho ndangabuzi nix, nam ndazithulela ndablokwa ndathi sa. Ndathi ndisajonge leyo ke ndisaquqa ke phana eKhayelitsha, loo ndilinde uba mayide ifike itransfer yam. Ziyandehlela ke ngokuphana eKhayelitsha, ndiyakhumbula nololo sihamba ke ngenye imini phaa epakini silungisile musothando lethu thina ne-friendship yethu sirayithi siphelele nje siyantanda ke ngokuphana eKhayelitsha. Sasihlanga wahamba noTavux ke apho sikhoyo uTavux uhamba nathi. uTavux siyavana nje sonke, sivana ukufa. Sifike naphana epakini kwakhona le ndoda ke ngoku ihavele yathi gqi yaqonda kum. Ndandihlelwa zizinto ezifani ke le ndoda iqonde kum, iyananazela nje le ndoda inento nam andikakayazi uba kwenzeka ntoni apha. Yenye indoda ke ngoku ecaba nayo yayize namadimoni. Nololo wathi hayi ntombi, kuzawufuneka wena ukhawuleze uhambe apha kule South Africa, okanye uzawufela apha inintsi into. Unololo ke unayibona ngokomoya ba hayibo. Zikhona nje into ezingaqondakaliyo apha ezenzekayo. Ndiyakhumbula ke ngona kwenye igame ndandilele phana kuloo mili, naphana kuloo mili ndilahlekelwe yijakethi. Besilele sonke kwasalala, akho mntu ungenile emnyango. Ndathi ndiyavuka najakethi intsha, ijakethi yam ndiyaqala uyinxiba. Iwivi yam ndayofumaneka ingene efrijini, wayengena njani andiyazi wethu, andiyazi, but ke kwakusenzeka izinto ezifana. Ndayiluza ijakethi yam kanjani. Ndathi ndisajonge leyo ngenye ilanga siyawojayiva, ndalahlekelwa yifowuni, ndihleli nabantu, gone ifowuni intsha, ifowuni yam ne-2 months, gone ifowuni. Akho mntu uyaziyo ifowuni uba yathini, zazi sezifani gqithi into ezindehlelayo, abantu bonke akho mntu uyaziyo. So ndaba nomsindo, hayi mani zintoni nezinto, zilahleka njani izinto zam ndihleli nabantu, into enga-understandekilena. So ndathini ke ngoku mna ngomsindo wam ke ndithe mos nandibuye ndibe-short tempered, ndazibetha naba bantu bebhizi apha befuna ujoyina, andizo-accepta nix bethuna nakani ndimeleni, and-accepti nix. Uyahleka uNamaste uthi yho hayi sana, hleka ntombi, hleka. Yho, xela amadimoni mna xa ezokuqonda. Akuqonda ungena ngumntu lo umaziyo,
enza izinto amadimoni hey ubhideke uba zikhipstane la zibe zikhipha. Right, ndiqonde hayi man ndidikiwe kaloku ngumna ndizobe ndilahlekelwa zizinto ndihleli nabantu ndiqonda fsek yithi ke ndingene emotweni yam ndirhuqe ndihambe ndiyotshona endlini yam kulaa ndlu nayo inochuku indidikileyo kwayona but yayingcono ndibe phana ngoku ndifuthekile nomsindo ifowuni yecontract lena mos nangenza kubhatala ifowuni engekhoyo ndidikiwe mos yiyo yonke le nto mna ndikhwele emotweni yam guys ndihambe inoba kungobani ke ngokwamaxesha kungo-12:01 kanjena ekuseni mna ndakhe ndalala phi xa ndisemjayiveni andilali mna kusandithe qwa kuba wesi andilali sendisoba ndihlela apha endlini mna ndibabhizi gqithi uba ndiyalala yi-1 hour 2 hours ndivuke ndisebenze so funeka ndilale early uzisebenze le nto ndilale early mhlawumbi ngo-7 ndilale mna ngabo-10 11 andisenakwaxesha labuthongo mna sendiphelele ndirayithi nje ndifuna ukusebenza so yindlela endidalwe ngayo leyo ngoku ndiyolala mna ndadrayiva imoto yam kukude masekhaya letshathu weParklands ndazigqibela guys ndihleli close to kwezi ntsuku zokugcina uba mandimke eSouth Africa idileyile ile nto i-UK visa yam qala ndiresignile masona ndagqibelisa e-social development ngomhla ka-31 kaDisemba kwabe kuthiwa e-UK ndizawuqala ngoJanuwari ngoku nguJanuwari uJanuwari uya ekupheleni akukho kwanto ethethisayo so ezi zinto ke ngoku zala madimoni zizoqala ufumana itshansi xa kulapho ke ngoku ziyaphana ngofebhu ngoku ziyakufebhu mani ndihleli ke ngoku kwesiteringini sam ndiyadrayiva ndiyagoduka ndinamsindo ndiyafutha ifowuni yam ndidikiwe ziijakethi ezilahlekayo ziinwele ziyofunyanwa ezifrijini zizinto ezinga-understandekiyo ezi ndahamba ndathi xa ndiphana ngaseDanone guys ndazigqibela ndidrayiva mna lo ndilale ndidrayiva never ndalala guys yaya imoto mind u-7 seater wonke isidudla semoto yaya imoto uThixo wandivusa xa izawuthi qhu ndothuka jonga ndaba traumatized into engekho uzuyibona hayi ke ndandisibambe kanje steering Thixo ndincede ukuba ndifike endlini Thixo izinto endiphumela kuzo babefuna undibamba phana kwesa steering ndilale ndifenthisana la moto enkulu qha uThixo wathi xa isiya ekulaleni wandivusa ndathi qwa ngomzuzu now yibonani ke umbono wetrauma ndithe ngcungu kwesiteringini mna xa ndiqhuba ndiyalala ke sweet ndandifundiswe ngamafana bestrato mos mna ukuqhuba ndiyalala kwevirini hayi ngalamini kwafuneka ndithi ngcu njengogogo ona 95 ehlela isiteringini ndade ndayofika endlini yam ndambonga uThixo enkosi bawo ndathatha isigqibo lamini ndathi yeyi strato kawume kancinci ungaphindi uhambe ngoku ukuhlala apha endlini umoya uthi kuninzi okungazoba rayithi apha ndiyaleqwa ke ngoku hayi kuhanjwa nam straight amadimoni alihlele emva kwam nje straight ewe ngendlela ngeekona zonke athi gqinga ndlela zonke ndahamba kazini ndafika endlini yam ke yabe iyaphela ke indaba yangaloo mini nguFebruary month cwaka i-UK ngoku hayi bo yayisiskam nale nto yayintoni nale nto hayi ke ndibathuthumbisa ke ndifaka i-email enye emva kwenye ndiyabathuthumbisa ngoku indaba esokolisayo apha kuthiwa akukho libaleka igama okay into endisokolisayo ngoku yindawo yohlala bayayikhangela indawo yohlala bandikhangelele so mna ndithe mna mos njengoba ndatravelisha laa nto ininzi from Parklands to ePlumstead ndiyodropha uMosa ndisuke ePlumstead ndiyotshona eMitchells Plain njalo njalo ndidinwa ndiyoba yonke imihla ndifike emsebenzini sendiqhunqu ndidikwe finish yi-driving ende ndihleli kwitrafiki ndiphelwa naziipetroli ndidikwe finish xa ndibuya linye ibali ndifike endlini sendidikwe ndidinwe finish ndidikwe nakupheka inintsi mani into yam ndidikiwe qha ke into endiyaziyo ngoku bandixelela ndabe ndithi ke ngokuba indlu enindikhangelela nenenze sure uba ayidluli kwi-30 minutes loo ndawo ndizawuhlala kuyo andiyifuni uba i-more than 30 minutes ndim ke ngulo utshuzi ecaleni because kaloku ndivile i-hour and plus ndisehla ndisonyuka phaa kula South Africa no more hleli kwitrafiki ndathi no more Thixo andifuni loo nto mna ndithe ndiyadimanda mna mose xa ndibona uba uThixo naye uyandisokolisa ngoku ndathi Thixo no more nyhani ke ndakhangelelwa indawo kwabe indawo abazifumanayo bafumana indawo zokushera kuthiwa shared house ndathi no andizokuhlala kwanamntu andifuni ukuhlala namntu mna ndifuna ukuhlala ndedwa because mna ndingulo ulala ngamaxesha okhwathi ndilala ngo-7 ngo-8 ngo-9 ndiyalala mna ngo-11 12 ndihleli mna ndithe qwa ndiyaqalisa usebenza uba ndiye ndaphela ndilala andonqena uvuka ngo-2 mna ndisebenze ndandonqena uvuka ngo-2 mna ndiyogoqoza ndihlambe izitya ndiklini indlu yam so ngoku ndizawuhlala nomntu uzawuthi ligeza laphi eli lenze ezi zinto apha ndifuna ulala mna ndibe ndingqila apha mna ndiyaqonda so ndithi no andifuni ukuhlala nam ndandizolenza ixesha ndifuna eyam indawo and ke ndandifuna eyam indawo nje ecaleni indimele into yoba wena
umsebenzi wakho ngoku kuzawufuneka uthi uThixo wena umsebenzi wakho mhla wafika apho uyakhona funeka wenze sure uba uyandikhonza ntombi, uzawundikhonza. Akusathandiswa kum ke ngoku. Wena kaloku udileye negift, ndakunika igift kudala ngoko libala kunanazela ungayifuni le gift. Ndiyatsho mos kuni uba ndandingafune kwa gift mna ndiqonda yo calling yabaprofethi ndimncinci kangaka yandisokosa yonke laa nto. Ndifuna mna enjoya istrato because seside samnandi istrato. Ngoku ndandicima ndizaba ngaba baprofethi nditshilo mos uba bazawuhlala endlini babe belinda abantu abazawungena one by one. Ndandingayifuni loo mpambano ndiqonda hayi Thixo ndincede ndizolunga. Ndiyazithanda mos izinto, ndiyazithanda nestrato, ndiyathanda uhamba mna guys. Ndiyakuthanda ukuhamba, ndiyapenika ukuhlala endaweni eyi-one. Funeka ndibe neplani mna uba ndizawuhamba ndibheke phi ngemini ethile. At least andimind ukuhlala mhlawumbi ngeveki, but kwiveki elandelayo ayinobe iphela nayo ndibe nditshitshiliza ndaweni inye. Mna funeka ndibe neplani uba kuzawuphinda kuthweni. If it means uba ndihambe ndiyojima or ndiwalk into ende, I do just that. Kahle kahle ndibukula mzi abaziyoni bokuqala babeyenza into yokuhamba ngeenyawo ezi zabo bengafuna loo moto. Mna imoto ikhona ndiyishiya phaa laa moto, ndiyakwazi uwalka 3 hours flat ndihambe ndiyotshona phana kukhona indawo kuthiwa kusePorthcawl apha. Ndisuke apha endlini yam ndiyotshona le 1 hour 30 minutes yofika khona, ndiphinde ndibuka amanzi olwandle, ndihlale khona ndigqibe ndixoxe izitori zam noba ndiphinde ndiwalke back. Imoto ikhona kha ingabikho. So ndingulaa mziyoni wokuqala kahle kahle xa ndizijonga. Or elaa xesha lootata uMoses babedwanguza phaa utata uMoses ngeenyawo befake iimbadada zabo phana, ndikulaa listi kanye kanye. Uba sendaweni enye kuyandiphambanisa, ndikuthandisisa. Yes, so ndithi kwaba bantu yebethuna, okay, ingathi niyacotha. Mna kaloku ngoku andinasalari January, andinasalari February. Le nto yeni iyandicothisa. Ndichazeleni amagama ezi ndawo zale ndawo nikhangela kuyo, ndizikhangelele, ndizazikhangelele. Ndim lo ubhulisha ke ngoku abelungu endingazange ndababona nababona base-UK. But ke ngoku andibabhulishi per ndenzela uself, ndim lo ulungisa ingxaki zikaself. Focus yam kulungisa ingxaki zakaself. Ndathi ke ngoku sekunjalo bandinika ke amagama endawo, bandinika hayi ndabangakhangela amane bethi hayi not this one, hayi not this one yebethuna. Ndavele ke ngoku mna ndangena, yabona uGoogle. Ndiyamthanda uGoogle, itshomi yam enkulu leya. Ndingena mna kuGoogle ndithi wena chaza indawo ekusuka phana emsebenzini wam uzotsho uba ndingakhetha indawo apha kufutshane kuphi apho. uGoogle uGoogle andinike indawo. Ndathi nantsi eke 12 minutes away from indawo le ndizawuhlala kuyo, 12 minutes away. Ndathi nina belungu nantsi indawo. Bothuka bafa, hayibo njani ufumene njani? Ndathi kaloku ndihleli uGoogle mna, so andithathanga nakulaa list yabo bebendinike yona, ndizikhangelele yam indawo mna. Ndathi nantsi indawo, ndinikeni indawo ndihlale khona. Bathi bona okay, sizawukwenza ke ii-inquiries ngendawo lena ntontoni. Yabe ingentle indawo ke ngaphakathi apha ngaphandle ka-area kukuhlanga ncam, but umphakathi ayisandorenovatwa intlukufa. Ndathi good, le ifunwa ndim, eyangaphandle ndobe ndiyibone. Funeka ndiyofika phaa kulaa UK into ebalulekileyo ngoku. Funeka ndifikile e-UK ndikhawulezise because amadimoni awandileqa ndenzela into ezibukwayo eSouth Africa. Ayaphithizela amadimoni, afuna ukwenza sure uba adila nam. Ndathi ndisajonge leyo ndithe mos ndandinetshomi mna enguMili Bala, uMili uDJ niyamazi, noLucy hamba sonke, uLusindiso Ntabeni, yayizitshomi zam ezinkulu ezo. uLusindiso ke useyitshomi yam yena, but ke naye wayekhe wangabi yotshomi yam. Ndathi ndisajonge leyo, hayi andayekwa, ndangenwa nguMili ke ngoku. uMili beyitshomi yam enkulu, silala ngengubo enye noMili, sithetha ilanguage eyi-one. Ngoku ndabethwa ngaye ngoku, idimoni ndangena kuyo. Ndigqibele kumnandi, sihamba kurayithi kwenjani njani. Hayibo, langena idimoni ngoMili. Ishwa lam ke ngoku xa lamadimoni engena ngaba bantu abazibonishe mburongo babo, bazawubona uba ibinguyolo berongo. Hayi bandipeyinte ke abantu bakaThixo, bandipeyinte bathethe ngam kakubi hayi Nkosi yam, andipeyinti mntana abantu, wandipeyinta. Heyi, ndapeyinteka. Yancedisa nendoda yakhe, yancedisa. Hayibo, ndijikelwa ngaba bantu sekusele bona aba bendibathanda kangaka, sekusele bona kwezi gruphu ngoku ndihamba nazo apha. Ndajikelwa bafethu, ndajikelwa, yaphelela indaba. Ndathi heyi fuseke, yabona ke ngoku yonke le nto yenzeka sendidikwe finish kwa into edibene netshomi. Uba netshomi uzawuhlala ngoba uyitshomi engazoba inochuku ububhanxa ebomini bam. Uba uzawuba yitshomi ezawube isenza izinto endingazi-understand. Heyi fuck off, khawulezisa uphume ebomini bam. Ndandisendilapho ke ngoku. Ndathi ke ntombi uhambe rongo this time, ndonele finish bububhanxa ndonele. Yonke le nto uyichazayo ngam awunayo ingqondo, because kaloku xa uhleli ucingisisa uyidibanisa le nto iyadibana ayidibani. Uyandipeyinta ke ngoku, ndiyapeyinteka. Mna ke undathi no more, i-friends ndidikwe finish.
ezikhoyo ndizawugqibezela ezi zikhoyo noba nazo ziyaphuma kum, yeyi, fuck off, andinaxesha laloo nto, ndidikwe finish. Ndandiselapho ke ngoku. Uthi ke ngoku uThixo uyandirhuqa, uThixo uthi wena ndithe uzawuma ngam. Aba bantu ubathanda gqithi uthe phithi ngabo, bakuyuzayo nokuyuza abanye babo because abanye bandiyuza abadlalanga. Only ngoku ndikule UK ndizongqona amehlo azovuleka ndabona kakuhle uba yeyi ndisetyenziwe, qha bendibele uba nguthingi-thingi. Ewe, xa ungekho kwi-rightful position yakho uba nguthingi-thingi, bakusebenza abantu bakaThixo. Ewe, mna ndiphilile loo mpilo. Bakusebenze bogqiba yeyi, amagama endifuna uwabiza, Thixo ndincede not today. Right. Ndayi ke ngoku ndaba yiloo nto ingenatshomi ke ngoku ndalilolo phana kwelaa Kapa, kukhona uNololo phofu, ukhona uNololo noSibare. Ndabe ndiqonda uba ndizamane ndibabona at least nabo once, ndiyazama uzilimitha kangangoko, but uNololo ke wayeseredi yena kuba naye watsho ngomlomo wakho uba hayi, hlobo sam, ngeke ukhawulezise uthi uhambe apha, inintsi into and ndawuthi ubona uzawuphela ungayofikanga kwakulaa UK. So naxa uzawuhamba noba ungangandixeleli uba uyahamba, kutsho uNololo kum, noba ungangandixeleli uba uyahamba, uyotsho sowufikile phaa kulaa UK because yeyi inintsi into. Ndinixelela mna ngamadimoni afakwe ebantwini esibathandayo, basebenze ngathi, kusetyenzwe ngabo beqonde phi ku-self. Right. Ndabe ndiyifumana ke indawo ngapha kho ndibitheni, ndabe ke ecaleni ke ngoku nditshilo mosiba, so laa bhuti naye ndamkhawulezisa phaa endlini ngexesha athi yancinci imali yanjani njani, ndathi yeyi kawumele, because kaloku mna isihlangu sasitya mna. So wancama wavota kuba hayi kuyahanjwa apha. Ndabe ndimnika i-choice uba uyawufuna uyawundilandela, uba uyafuna uhlale, ndandingasenandaba relationship, yeyi, to hell with leyo relationship, iyaphela mayiphela, ndandisendilapho. Ndikhumbula ngoku ndandimncinci, kaloku ndithe mna ngoku ndandikhula ndimncinci ndandingenandoda kwilife yam, kwakungekho nto idibene nandoda, kwakungekho kwanto edibene nomntana, kwakudibene uMessi Makwelo nokhula kwakhe nokufuna ukuzifundela neebhizinesi zakhe. Ndithe mna mos ndandinamaphupha, ndiphupha into ezinkulu, kwakungekho ndoda phaa. Ndathi yeyi, buzawusala naxesha laloo nto. Right, ubethile u-1, masidrophe, ndenze yokugqibela ndizofika ke ngoku UK, ndenze yokugqibela.